siman na tur nos oyentenan, tur kos bon i awe nos tin e fecha, si mi ta kiboká bintinuebe di yanüari, shonnan, yanüari ta yamando yo, e ta pasa i nos tin promé di febrüari ta djaweps binidero ku poder di Dios nos ta drenta luna dos di aña binti bintikuatu. Awe nos tin tambe, nos ta wardando aki nan, nos ta spera ku Ryan ta yega, Ryan Marta, esei tambe lo bai trese e tur e kosnan di Boneiru kinan, e akontesimentonan ku tin, e lo bin ku tur informashon. So manera mi a bisa, pasobra tin hopi oyente sin bia ta bisa. Ora ku mi tin programa laga bisa sea mi so of mi ku Rey, nan ta bisa ku nos ta papia hopi di kosnan internashonal of otro kosnan, nos ta papia di kosnan di Boneiru. Anto ami pa aklarashon mi ta boli trese dilanti otro bes, na mi forma di hiba e programa ta un forma kaminda ku Hopi hende sa ami ta un comentarista mi ta. No cu mi no por duna, mi por modela, laga bisa duna, handle un programa, cualkier programa que sea, pero ami ora mi ta handle un programa ami no ta hende cu ta usa papel, ami ta papia di mi mente, den momento ay mi ta papia, mi ta trece mi cosnan dilanti. Mi no hende cu ta bay sinta traha ni un programa tampoco ni nada. Esai nunca ta den mi sistema. Mi sistema ta. E Kreador a bendishoná mi ku un abilidat, òf no un, hopi abilidatnan, anto eseinan mi ta trese dilanti basá riba e puntonan ku mi ta mira den ku lo tin den kos. Anto a p'esei hopi bia ora ku kos mi ta invitá un hende òf den kaso ki últimonan ku nos tabata tin sobre Ryan Marta i tambe Rey Finis ku ta trese e partinan ku nan ta atendé kuné ku nan ta al tante di djele. Pasobra ami no por bai papia riba un kos ku mi no a asistí, mi no a mira, mi tin informashon di dje. Pasobra e ora ei mi ta bai trese informashonnan hopi bia ku lo no ta korekto. Pero pa nos bisa nos ta bon bini den e programa i mientratantu nos No invitado, nos colaborador, Ryan Marta a yega aki nana, anto Ryan lo bay trece cosnan dilanti pa nos. Y Ryan, palabra na bo. Un bon tardi Eddy, un bon tardi na nos radio oyentesnan. Como sa welcome den nos programa. Nos tin un diferente informacion pa trece dilanti, vooral di e parti tambe, laat mi sa asina, un parti festivo organisa pa Bos di Boneiru. Bos di Boneiru tur aña di nobo atrobe ta otorgá diferente premionan i ta pone e premionan no ta e kos di mas importante, mi ta kere e spotlight i e honor ku bo ta duna e persona ku eigenlijk a hasi e parti di deportivo. Kimen nan tin deportistanan di aña ku nan ta ta m'a m'a sinti wak siman pasá djabièrnè, tremendo tremendo otorgashon bunita premionan, bo ta mira tambe meresidamente e smilenan i kon kontentu e hóbennan ta i tambe no ta solamente hóben ya te te ki te ki edat nos ta hóben Eddy pasobra tin ya mi tambe ta sinti mi mes hóben ainda. Mi no ta bai menshoná mi edat si no. No. Bo ta rende pero mi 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 ta sinti mi hoben. Bo sa ke ta pasa Ryan? Hoben bo ta sintié tan tantu ku tan ten ku bo ta sinti bo hoben. Ta bo kurason, bo mente mester mantené bo hoben. Anto mi ta pensa ho hoben ta keda asina aki. Spiritualmente nos ta hoben pa eternidat. Pero ora den mente i komo ser humano nos a pone puntonan ku nos a yega na nel. Bo ta bisa Mi ta nase na mi dies aña, bo a pasa un trayectoria masha grandi, anto djainan di bo dies aña bai bo diesinku, esai ta pasa asina rapido, di dje sigui bai asina e ta sigui pasa hopi hende, tin hopi tin hopi hende ta bisa, oh mi ta bieu ma mi no, hopi hende ta bisa no, bieu de kos, bo a bira grandi, bo edat a bira grandi, bo a madura, bo ta madura. Anto ainan tambe bo ta haña un punto tambe ku bo ta desi manera den e baka vita di e asuntu di India, bo ta haña nan ta mustra bo un tabel, anto ku bo ta haña kon e yu ta nase, bo ta krese krese ta bira adulto, e ta kuminsá baha bai, e ta bai, e ta bolbe nase atrobe. Entonces nan ta mir'é den un forma di reenkarnashon. Pero esei ta keda na kada ken ku nan ta mir'é. Nan ta respet'el of nan no ta respet'el, pero no ta koe diskutí ariba. E ta un echo ku esun ku gust'é, esun ku ta kere den dje, hasiel. Ta mesun kos ku bo ta kere den e Kreador ku bo ta krea, ta esun ku nos tur ta kere den dje. Solamente kaminda nan por ta otro. Raya ta Exacto. Sí, nos ta sigui mesora mi ta kere na mi habri di bisa ku Erika sigur ke gradisí Adam Litman y señora pa tur e esfuerzonan haci pa e deporte 94 shete pa cu e awardsnan y cu danki Dios y Dios bendiciona nan y cu semper por keda conta cu nan. Nos ta bay sigui pasa den un waslijst aki pasobra ta basta un par di premio a wordo parti. Nos tin ekipo di aña. SV Vitesse na na sali ekipo di aña y nan a cumpli segun mi mi ta bay menciona pa segun mi nan a cumpli un basta respetuoso segun mi ta cincuenta y pico aña tambe di existencia ta tey ta tin deportista di aña tambe Esherif Trinidad esaki ta ta segun mi di baseball tambe y futbol tur cos e mucha homber aki ta haci deportista tambe internacional di Special Olympics nan tabata ta Revelino Engelhardt. Zwendry Wave, Soraya Hendricks, Marshantely Silberi, Giandro Mercera y Jendrick Mercera. Nos ta tin prospecto di aña di, nos ta papiando aki nan di 2023, Roshantely Engelhardt, esaki ta keeper di nos seleccion di damas. Talento di aña. 2023, Everon Vrutal, para ke ta bo ta hasi wega ke homber aki paso e ta bira bo man. Deportista di januari tambe ta ta Sherif Trinidad, futbol y beisbol, febriuari tabata ta Fernandez Ahedres, mart tabata ta Rogelio Beaumont, april tabata ta Amy Damascus di tennis, Mei tabata ta Tarik Bergman Oosterlee pa landamentu, juni tabata ta Revelino Engelhardt i Suedri Rave di bolas na Berlin. Juli tabata ta Raisa Wilsu den karate. Augustus, mi tin kinan a sali, September ta ta Roshantri Engelhardt. Oktober ta Zion Albertus. November Evron Vruital den karate. I december tabata David Lee Wen klar den kick boxing. Tambe nos a tin deportista di luna tambe sali Terrence Serous ku windsurf. Dos estrea di aña. Sigur sigur estrea Amado Vrieswijk i Elton Frans. Persona di aña pa ku deporte Lutsandra Today di ekipo di Red Stars hobennan di Vespo. Persona di aña, nada mas ku mi brother aki, James Kroon, pa ku tur e lokualnan ke ta hasi pa ku deporte di Boneiru, tur e kanchanan etc. Ekiponan ka sobresalí, U ocho di Wolfpack a bai ku selekshon bai Merka i Stars ku a bai Santo Domingo, Delphins Swimming tambe, Red Stars ta bai Future Cup, Special Olympics tambe tambe ku a resaltá. Ata'ki para ke tu coach di aña, nada mas ku nada menos ku nos brother Peter Silberi. Esakinan ta e tambe nan a tuma tempu e ate. Bai mi ta segun mi mas mira bo nomber sibi pero laga nos pasa den nan bo ta wak ku bo ta tende. Mi ta kere ta great tambe pasobra bo ta bisa Rai nos a honra binti hende grandi ku a hasi deporte i nunka no a wòrdu rekonosé. Esaki ta kos pa nos para ketu riba dje. Den e bintinan ei nos a bisa asina ki nan ta tin Ruby Balentin, futbòl, haña un homenahe, Essie Semeleer di biyart, Gacha Coffee, kòrfbal, Hendrika Josefia, tambe kòrfbal, Enchi Josefia, Enchi ku ta drecha outo para ketu, drag race, George Kroon, judo, Lenny Yanga, softball, Monchi Kwant, tambe softball, Joseph Ridderstaat, para ketu, refri, Gacha Winklaar, volley, ay Gacha ta un gawen wak ta típico na sinta kinan mi tin ku lesa pa mi tambe sa, Lupita Sentiago, volley, Nazario Alberto, si, tremendo mucha, ya mucha homber mi ta bisa hoben den su edad, kanamentu, Leo Domacassé, ping pong, Rudy Domacassé, tennis, Serapio Pop, si ta schakel ku yen kos ni ke ta ta hasi yu. Norwin Louw, dam, Erwin Muller, windsurf, Nechi Wijman, nos tin ku menshoné di ke esei ta hasi? Òf hende nan sa kaba? Futbòl. Futbòl. Aki nan mi tin un meneer skibí aki, Edmundo Christian. Ta kua esei yu? Mi sa, tampoco bo bisa mi. Ay, ay, ay. Ke a pasa kuné? E tambe wòrdu rekonosé. Eddie, pabia bo tambe no ta mester kere un elogio sigur sigur di parti di landamentu. No, sigur sigur, masha masha danki. Eddie, si abo tin un disbisa, kuantu mucha bo lo a yuda landa na Bonaire òf ku bo sa ku bo a pasa landamentu si ka bo. Pone mi ku bo koe rel aki pasobra loke mi ta bisa ke por ta hende nan ta spanta. Na shete kuater mi a kuinsa te na. Cuater aña pasá m'a pas'é over pa mi yu, pero den e temporada ei si mi conta tur cos so nunca mi na loge un camino ei si ami sa wanta papel cu cosnan bo mende, pero den mi mente mi tin mas o menos bo bisa mucha sigur riba un 30.000 mucha hende grandi riba un 15.000, pero esaki ta encerá hendenan so mi ta bisa m'a duna coaching. Na sigur den landamentu coaching na hendenan di tur e kontinentenan di mundu. Abo bo enton ki to tende loke mi ta bisa ki pasobra mi a bisa den herensia tambe kaminda ku e ta bisa mi imposibel eri pero esainan mi tin anotá den mi mente mi a check nan double check nan riba e tur e paisnan na mundu. Paisnan ta riba shen binti. Hende ku a pasa, e ta mustra straño, pero ta inkreibel. Mi a duna instrukshon te hasta na rusiano, na tur mayoria parti hende na Baltiko nei, bo bisa Sur Amerika, Amerika Sentral, Karibe, bo bisa Europa, ku e tur e paisnan di Europa nei, ku e Merka, si mi konta Merka kada un estado e ta bira mas hopi mes. Dus Merka komo mi ta bisa Merka, Kanada, tur e paisnan den Oseano Pasifiko. Bo komprende? Mucha Africa, Australia, tur e lugarnan hopi hende ta spanta pa e kos pero ta un realidad e ta. Pero ami nunca pensa pa hou e bay cu kosnan ei pasobra mi di no, e ta lag'é na cada ken husga pa nan mes ta ken ta Eddie Christian. Si. Mi kere awe nos ta bay laga e ta keda habri, tur hende por yama Sigur, sigur. pa nos por asina ki forma parti di e programa. Nos tin oyente na liña. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Esaki ta parti di mi. Ami ta Dolores Bernabela. Mi ta kere si na Eddie tende e nombre e sa ta ken. Na aña 74, berdad, mi a kasa, mi a bin biba Boneiru. Ami ta un de prome kasá di polisnan ku a tuma lès di na hotel Bonaire riba e pier. Kon bo laga Eddie? Abo meresé, meresé. E honor aki sigur sigur ta ta un experiencia hopi bunita. Nos tabata vario casá di polis, hende grandi, nos a tuma les masha dushi mes. Danki Eddie, hopi danki. Hopi danki, Pasa bo tardi. hopi danki na bo tambe. Masha masha danki. Esta bunita esaki ta, pa bo ta mira ku hendenan bo sa. Pa bo haña e elogio riba pampel i nombrá, pero esaki mi ta kere ta mas bunito atrobe ora e Eddie ora bo ta hende nan Esei mi ta bisa ku for di. Biahu Sarayan, mi ta bisa e elogio mas bunito bo duna mi ta esun ku bo por kòrda e eksperensia ku bo a pasa ku mi. Asi, amen om. Esei ta e elogio mas grandi pa mi. Riba papel ku esei ta bunita pero esei ta wòrdu lubidá. Eksakto. Nos tin un yente mas na liña. Hallo. Sí, hallo. Yes, nos ta scucha bo. Sí, corecto. Eddie, mi tambe ta felicita bo y mi ta bisa e berdad. Pasobra bo sa kico Eddie, hopi bia mi ta tende bo ta papia, pero bo sa aki na Boneiru no, amo mi kier sa no, Ni mase kiko ku bo hasi nan ta elogia bo. Ko serio! Nan no ta duna bo e balor, anto mi kier sa ke koi Asala el a ofende bo. No, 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 absolut ku no, nunka. No? No, Mi nunka. mi ta sinti Eddie ku e koi pasobra bisa sili ki mira kuantu mucha ami tur tres mi yunan tabatin na landa. Bago mene, No, esei ta anto berdad. me, me tene bo papia diferente bia, pero bo sa nos bonerianonan, konfor kuminsá for djariba te abou, nan no ta gusta duna e boneriano su honor. Ma tòg Ate Ibi, bo ku. sa Ibi, despensa, mi sa pasobra ata bo ta hasié, ata e mucha muhé Bernabé a hasié wòrdi, ta esei ta e parti ku ta hasi un ser humano kontento. Ami sigur pasobra mi ta Exactamente. apresiá, pasobra bo ta kòrda, bo ta keda kòrda loke ku bo a eksperimentá ku mi. Ko serio, nan no ta gusta. Anto mira awor aki mes. Mi ta dura cu dia cene por yama. Masha danki. Si. No, Pa mi ta kere. Mas un peticion e programa di telefon a keda rimpisa awor. Mi ta Si. kere. Mi ta kere, bo sa ke ta pasa, di mes no ta bo nomber so ta mas nomber a wordo menciona di diferente deporte, pero mi ta bisa bo mi deporte 94.7 semper ta sa tur aña trobe di reconoce No, ta nos bunita. hendenan No, ta local. bunita, sigur, sigur. Mi mes tambe experiencia esaki, mi a wordo nombra como pusher di eigenlijk futbol hubenil. Mi tin mi premio bunito asina ki ta riba mi kashi di premiashonnan ku mi a yega risibí, huntu ku esnan di mi yunan. Ke men, e ta algu ku bo ta keda balorá tòg. I ku sigur sigur bo sa ta keda den bo mente, bo kurason, pasobra bo no ta hasié pa algu, manera bo bisa Eddie. Bo no ta hasié pa bo bisa pa bo haña rekonosementu. E ta algu ku bo ta hasi for di bo kurason, anto den hopi bia tambe ta algu ku bo ta gusta hasi, pasobra si bo no gusta hasi, e ta dura. E ta dura. Wak, ami bo bisa tin hopi mas kos ku mi hasi. Atletismo ta e deporte favorito di mi ta ta. Mi a lanta hunga ku muchanan kore den añanan, bo bisa. Añanan shete dos, shete kuater nan ki bini ariba. Serka di mi a lanta hungadónan ka bira grandi, e koredónan, Henky Wilson, esun di den Kibrahachi ei. Bo ta haña Tico, Tico Rosario, ruman di Iron Rosario nan tur. Nos tin un yente na liña. Bon tardi, bon siman pa tur hende presente. Eddy, Mi ke bisa bo, no semper bo boga pa un zwembad pa e siña muchanan landa. Sikiera awor e ke sona pone ban di dokter, wel fácil nan por duna bo nomber. Pasobra bo bida bo tene. E ta un bon idea, e ta un bon idea, bo sa nunca. Yo sa kiko nan tin den pending ai, bo sa nunca. Sí, mi ta kere, mi tambe tene un kos den tapadera asina ku di zwembad ku tur esei. Ban wak. Wak Eddie, tur kos no sa nunka. No, tur kos ta posibel. Tur kos, wak, tur kos ku mester pasa ta pasa. I niun hende no por strob'é. Anto ainda mi ke bisa Ivi, Ivi no preokupá bo kabes pasobra abo ta duna e loke, abo ta duna e loke na tur hende tur momento. No bai wak kiko nan hasi o laga di hasi, pasobra kada ken tin su kos pa e e momento ta yega. Por ta den bida ken ta yega na mi mas pero no ta nada. Loke ku mi tin, mi ta biba trankil, mi ta biba dushi, mi ta tur dia mi tin sorpresa, mi ta topa ku hendenan, no djaki na manera mi a bisa e diferente lugarnan, mi ta hendenan di Canada, di Merka, di di Francia, di tur kaminda ora nan bin bek Boneiru, nan ta tin ku ta bin nan bisa mi, nos no konoseu pero nos a tende di famianan di nos ka haña lès di kadiu ten ku nan a pasa na Boneiru aki. Anto e kos ta un kos masha masha bunita mes. Mi ta kere seta algu nan kosnan ku bo ta rekordá pa semper. Un sin tambe Erika manda pa mi tambe ta tin futbol, ta tin diferente wega di futbol, pero mi ke kuminsá na e informá riba esunnan e futbolnan ku ta esunnan importante. E sinkuenta plusnan hòmber. Nos ta tin e sinkuenta plusnan di e ekipo di Champs a topa ku e sinkuenta plusnan di e ekipo di La Fama. Esaki ta un wega ku a keda empatá na dos gol pa kada un. FC Champs a wòrdu anotá Jason Pourier, pòpò, i Djutli i Deutli Domakase ku ta deu un gol pa medio di pinalti i pa La Fama ta ta Arnulfo Balentin a hinka dos gol. E wega tuma lugá na vèlt di Leon Flores sinku or i asina ki ta ta esei ta ta e wega entre 50 plus entre Champs ku La Fama. Ta tin mas wega tambe di 50 plus ta tin tambe Deportivo 50 plus Kontra e ekipo di United. Teach United? No, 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 segun mi ta Teach United a forma hunto ku Playa Vets, anto nan yam'é Playa United den 50 plus. Bon ekipo, ekipo a a a result a kaba na tres tres, mi mes a fluit un mitar di e e e e partido aki. Great si pa mira kon ora bo sa bo 50 plus nan hungadornan tin di 67 aña Tinda ta coriendo riba veld ke men cincuenta y pico entre sesenta y e ta great e ta great pa mira y mira e e fanaticado ora mi ta wak asina mi ta keda mira mi mes den nan mi ta bisa asina mi tambe loke ta bo sa cu 65 aña 67 aña te hasta 70 aña si mi por core ainda Dios duna mi forsa mi lo sigui haci esey pero esey ta un wega tambe cu a importa cu a sali den un empate di tres tres locual cu tambe tin awe den corant. Kòrsou ta kla pa bai Mundial 2026. Dick Advocaat a bisa e proyekto ku el a tuma riba su mes ta algu ku ta posibel. Eddy kon bo ta pensa di koe Kòrsou na Mundial 2026? Imaginá bo no, nos ta bira loko no. E kopa ta wei rel aki. Great, great. Ami ta boga i sigur lo hasi tur mi forma di orashonnan pa nos por logra kana pasa bai. Pero fecha akinan lo mi pidi Tur tur hende di laga bisa di Antillas, di aquel Antillas, laga nos bobo pasobra koki ta un kos grandi. Nunka den, ami pensa nunka den mi bida ku mi por a mira un un den islanan aki awor ki pais riba su mes ke por a yega mundial. Tempi Antias e tabata parse hopi dificil, so e ta mas cosa, pero ora cu nan a bini cu e forma, format nobo cu nan a bin cune pa Mundial 26 aki, 2026, anto e oportunidad ei a habri den Caribe pa nos mas tanto, nos por bay cu un of dos, dos team mas mi ta kere, anto e forma cu nan a hink'e den otro aki tambe ta hopi bon, mi ta kere, mi ta pidi na tur tur hende, sigur e hungadornan di Corsou, Duna tur loke ku boso por paso si boso logra yega mundial e ta un hazaña masha masha grandi pa nos tur y esai boso ta marca un historia ku lo keda pa Pa eternidad. semper. Exacto. Anto di mes Dick Advocaat no ta desconoci. Dick Advocaat ta yega Ta un ta tremendo coach si tremendo cu a yega coach. hasta Diferente pais. Men si nos bai Sigur kuminsá si. menshoná, laga nos kuminsá na un esun mas grandi, Hulanda, ke men e e manera ke ta bisa tambe e proyekto no ta algu ku ta imposibel i e promé kos ku nan ta hasiendo awor aki ta eigentlik sintando ku hungadornan nobo pa fortalesé e e ekipo di Kòrsou. Nos tin un oyente na liña. Marta Eddy Despensa, Ta e wega djayer no, pasobra un tin un skema, mi ta komprendé dikon awor ku nos haña un miyon dòler Tin na un tin un skema ñunen sa kiko ta pasa ante kos ei ta masha fastioso foral pa e hendenan penshonado. Anto mi kier a puntra no pasobra bosonan lo ta un tiki mas seka di e futbòl Ken ku ken a hunga ayera i kuantu e wega sali? Ok, mi sor, Masha mi, danki. mi tin tur e informashon e Erika ta on top. Para ke tu? Ayera e wega sali i mi bo ta bo por sera no mi ta bai nara riba esaki aki. E wega ta te ayera e wega bai entre ekipo di Young Boys a topa ekipo di SV Peru. E ta den na bintinuebe minuut pa medio di Bjorn Cecilia Young Boys ta bai dilanti un pa sero ta marka e anotashon i ta bai dilanti. Wega ta sigui asina aki na di 38 minuut. Ta Gilbert Uchi Martes ku ta empatá e wega na unu unu pa ekipo di Arriba Peru, pero esaki no a dura largo pasobra un minuut despues un mucha hòmber segun mi di diesinku aña si mi no tin erá, Claybertson Francees na 39 minuut asina kita hasi e wega 2-1. I promé ku halftime ainda, Ariba Peru ta sa di empatá e wega hasiele 2-2. Esaki ta e skor ku ta tin na halftime. Halftime e wega ta 2-2, dos pa Young Boys, dos pa ekipo di Ariba Peru. I despues di esaki, den e di dos mitar ta ranka sali e mucha hòmber ki tambe segun mi di diesinku aña, si mi no ta raportá tin diesinku dieseis, pero Darren Isenia ta ranka sali hinka dos gol na di 53 minuut i na di 69 minuut. Asina ekipo a hasi e wega 3-2, despues 4-2 i aki nan ariba Peru no por a wanta e preshon mas i asina eki Martin Cecilio ta drenta i ta hinka gol na di 75 minuut i 86 minuut. E wega ta kaba 6-2 pa ekipo di Young Boys. Pero no ta esei so Erika manda pa, so el a manda e otro resultadonan tambe. Pasobra ta tin tambe e wega entre di e ekipo di Antriol, SV Uruguay ta topa ekipo nobo Independiente. Esaki ta un wega ku a mira un gol so i esaki a sali na fabor di ekipo di Independiente. Esaki ta na di 74 minuut John Moneda Salgado ku un gol djaleu a di ku e ta pasa medelijn asina ke bala e bien ta kue koloke asina ke bai pega no ningun tur hende keda wak bisa no aki si mi dun'e Si mi dun'e awoki mil dollar, bis'e dal, mi ta dun'e dies bala pa e hinka mesun gol ei, en ta bai. Pero bonita gol si, por cierto. Asina ki e tres punto ta bai pa ekipo di Independiente. Nos tin un wega mas tambe ku Eric a manda pa mi aki. Esaki ta ta e ekipo di Vespo ku Real. Esei ta ta ora e ekiponan di bario a topa otro un clash benout. Mi sa ku boso a pasa riba esei kaba siman pasá? No. Akinan ta ta e wega. A sali 3-2. Esaki ta un mi tin ku bisa e wega aki si mi ta mi ta tei e promé haf. Si mi analis'é di e promé 30 minüt Real Rincon no tabata pasa su medelijn. Coach di Real Rincon ya kaba a kuminsá pone kambio kalentá na momentu ku e momento ei Vespo ta gana 1-0 i ta dominando e partido por kompleto. Pero Mi ta wak aki na na cuanto minuut. So Vespo tin ka su gol na di 22 minuut, pero na di 33 minuut pa medio di Fabio Hirek un gol ta cay e wega ta empata 1-1. Anto aki nan mi tin cu bisa, analisando e wega, Vespo ta ta hungando futbol di trankilidad y ta tin Real completamente domina prome 30 minuutnan. Na 33 minuut gol ta cay. Bo ta mira ku Vespo ta kambia su formashon i su para kon e hungadónan ta para riba tereno. i kiko nan ta hasi a kambia i bo ta mira akinan ku Real Rincon den ménos ta mester aki sinku minüt paso nan hinka gol na di 33 minüt, 35 minüt ta ta Felix Verhaar i na di 38 minüt Nathan van Artelman i na halftime nan a bai rust Tres pa uno gana riba ekipo di Vespo den un wega ku si bo la wak, si ta prome 30 minuut so bo a wak, bo lo ta bisa, ta ta kon anto? Pero esei ta futbòl. Di dos mitar ta abri i mesora asina ki rapidomente Gerson Agustin ta logra hinka un gol mas pa Vespo, pero te einan e ta keda wega ta kaba 3-2 entre dos rivalnan grandi asina ki di e bario di Rincon. Mi ta spera ora ei ku mi brother. Di Atletico Tera Corai mi tin cu bisa, pero tambe den bario di Tera Corai Ibis Rose su curason por ta trankil y conforme un rato asina cu ora ta scucha e noticianan asina aki di e futbol di Boneiru. Y Ibi, mi tin bon noticia pa bo. Djaweps aki, para ketu, djaweps aki Mi Deporte 94.7 ta kuminsá ku narashon ku ta zona te den bo kurason, ke men. Kuminsando for di un febrüari bai dilanti mensen, nos ta bai ta den stadion atrobe i tur hende por mira en bibo. Ke men, mi ta kere ora, mi ta kere perso, un di e persona di mas kontentu sigur ta bai ta Ibi. Sigur, sigur. E por esaki ta kai sigur mi nèt chikitu si. Pasobra si mi no tin era, su ekipo ta hunga. Djarason. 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 Ke men nèt djarason su ekipo ta hunga, e no ta, nos no ta kuminsá di nos ta kuminsá un di febrüari, anto nos ta kuminsá djaweps, nos ta kuminsá ku e narashon. Ke men sigur sigur mi ta kere wardando Renny yega, ta mi mes lo tin ku kuminsá yuda pa asina ke esaki por sigui drai, wardando nè Renny tambe, no Renny ta ei djaweps si. Renny ta ei djaweps, si. Renny ta ei djaweps, mi ta mi tambe ku Renny mes lo ta ei, sigur sigur pa e narashon. Bo tin mi brother ki tambe ta ta yuda antes, mi sa kon leu e ta awaki ke ta ke ta yega Rincon. Te ta te ta mas o menos e second chief. Si. E second chief umpire. Second second bo a mira nan weekend tambe ta ta tin weganan tambe hubenil ku tuma luga. Mi mi far riba radio ku nan. Si, mi ta bai bisa fo'i kabes pasobra e wega di hubenil mi sa presis mi ta wardando e resultadonan mi mes over di diferente di e e weganan ku a tuma luga. Pa mi por trece tur mañan den programa ora ey di esena cu tur a sosode. Pero ora nos a pasa un rato riba e hendenan pa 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 honra kinan bo ta tin e 30, bo ta tin Ruby Balentin, Elsie Semeleer. Elsie Semeleer no solamente ta hunga biliard, awor aki su cometa den organisacion tambe y ta yuda y ketu bay ta sigui forma parti di cosa. Ora mi ta ta bezig, nos ta ta bezig ta skirbi eigenlijk historia di Uruguay, a komprondé ku den Uruguay antes ta ta forma tambe ta tin, Uruguay ta ta un ekipo ku ta tin volleyball, dominó, korfbal, anto ora mi ta mira korfbal aki ta un deporte ku a bai pèrdí aki. Pasobra ora mi a lanta komo mucha tambe na gym nos tabata hasi korfbal hopi. Mi tin gana di puntra mi yow aki si e sa kiko ta korfbal, si e ta rekonosé esaki ainda si òf nò. Pero den deporte manera Angie tambe, drag race tambe ku a bai Kòrsou sali, kmen ta diferente hende ku nan tin. Joseph Ridderstaat no ta solamente refri, segun mi el a yuda hopi tambe den komishon di refri ku tur eseinan kmen. Ami mes ku ta di mes mas hoben, manera ora bo ta papia oy mi ta tende bo papia di shete kuater, mi ke sa mi tata ni pensa. Mi sa kila ni konosé mi, sí, el a konosé mi mama sí. Bo mi ta pensa, pasobra mi ta ruman mas grandi ku mi, hòmber. Ku shete aña, na tardi shete aña pa nan traha mi. Nos tin un oyente na liña aki? Òf, sí, mi ta sigui bai mesora, pero bo tin Erwin Muller, ta hendenan ku mi no konosé. Leo toma case ketu bai tambe rato rato tin bo ta tope su ping pong meneer pop tambe ke men ta hendenan bo sa men den nos comunidad cu dicon ta akinan bo tin cu lesa nan nomber pa nan por hanja reconocimento manera nos ta bisa nos tin un hende si nos tin hende na liña. Dispensa Martha y tambe Eddy. Mi ke sa cu ta cu ken ATC ta bay hunga y tambe mi kier a yama Luti Valentin presidente di FFB masha masha danki cu profin el a firma un contract pa tur e weganan cu ta sigui cuminsando for di djaweps te na final. Yes, lami lami mesora ku e e parti di e schema aki ya mi por yuda. Ibi. Ibi un mesora aki nan lami wak aki nan e fechanan mi tin nan tur aki ya mi por menshoná un par mesora sigui bai. ATC lo e e e para ketu Ibi skucha. E ku aki ta Ibi Alipio. Alipio. Ibi, Ibi, Alipio. Go, go, go. Tin gol, gol ta kai. Mi tin gana di sa ta ken ta bai paso e si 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 bo ta tende nos telefòn kuminsá ring djaweps aki foi diesdos or ta bati koe a ring un minuut pasá diesdos ta paso ATC a gana. Anto Ibi konosiendo Ibi e no lo laga Alipio drumi trankil un tampoko e no ta laga Alipio drumi trankil paso djarason aki ta ATC versus ekipo di Juventus. Mi ta kere ATC ku un punto anto Juventus ke ta bai buskando number di kas. E wega aki ta unu sumamente importante pa ambos ekipo pa asina aki nan dal nan stap mas serka di lokual ku nan meta nan lo ta p'e Sí, aña aki. paso ainda bo ta haña tambe ku e ku manera dos ekiponan ku a gana e las Sí, weganan ta aki, di seis ku di shete lugar. Independiente anto ku Young Boys, Segun Rey a trece dilanti y ta asina ta tambe te dos ekiponan cu ta mas seca e chens pa haña number seis. Esun Klopt. number tin cinco ekipo caba ca alcansa anto den nan dos ta esunnan den esun abou nei cu tin mas chens. Anto awor aki dor di gana nan wega esai a pone nan den un posicion caminda un di nan ta bay drenta Den kaya seis manera nan ta yama. Exacto, ke naturalmente esey ta locual cu bo ta pronostica, pero nan a haci sigur sigur bon trabou door di pone nan mes y pone nan mes posiciona na seis punto, anto ora bo wak nan ta na di seis cu di shete luga, ora bo ta yega na di ocho luga cu ta segun mi Uruguay y na di nuebe luga cu ta ATC tur dos tin un punto ainda. Ke hasta cu ATC gana awor aki nan ta yega cuater, ya faltando hopi wega mas, ke hopi cos por pasa paso. ATC tin ku topa nan tambe onderling, anto si bo bisa asa ATC bai kuater punto, e topa Young Boys anto ku Independiente, anto e gana nan i nan kaba pa bai shete punto, ba bula nan, e ta keda para na seis. Kimen eigenlijk e koki ta fulmente habrí ainda, pero dor di gana si bo ta pone bo mes den e posishon mas favorabel asina aki pa bo sigui bai. Pero Ibi djarason aki keda pendiente. Ekipo, ekipo di Atletico Tera Corá, ekipo, ekipo di SV Juventus di Playa, nan ta topa otro den un clash, anto para ke tu? Wega bala ta bay cuminsa lora aki naturalmente, pero nos ta parando hoy eigenlijk riba e parti di Corsou pa bay pa Mundial. Nan, mi e hòmber no a pèrdí pero nan, nan, awe mi ta ta lesa un kos importante tambe ta e pool ku nan a kai den dje ta un ku ta favoresé nan. E ta favoresé nan hopi, sigur Si, men, esei ta algu sigur sigur ku ta So nan ta algu huntu ku ku Aruba anto ku Haiti. Haiti, Haiti por ta bo bisa tòg bo ta bisa por ta ta un wes un tiki duru pa nan pero e ta dependé pasobra tempu a pasa bai Haiti tempu ya. I awor ku e sistema format nobo nan ku nan ta bin e adelanto tok ku nos a bai, so nos ta bai haña hopi di nos hungadónan ku ta hunga pafó ta bin kas i bin yuda. So sin hopi hungadó bon ku ta hungando pafó. I kon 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 e situashon di e pais ta afektá e hungadónan ku ta hunga futbòl? Pasobra tòg ora bo ta misando ku Haiti den último Ya, esei añanan ku e ta hopi den perfil, e si. situashon na nan pais no ta pasando, laat mi sa, polítikamente den e miñó momento. Ku varios kosnan ku ta sosodé ku nos ta bisa ò afklappen pa e konai keda leu for di kaminda nos ta, pero kuantu esakinan lo tin un afekto riba e Afekto sigur a hungadornan? tin, Ryan. Anto, Bo sa. asta si tin afekto ora naturalmente esaki ta sali na e bienestar di, na, na mester e fabor di ekipo di Kòrsou. Pero bo sa tin un kos hopi bia ta sosodé, mi kopa ta ku e rel aki, paso si bo mira Ukrania den durante di e kos ke ta tin e asuntu di guera ku Rusia ku nan ta den, Tòg nan hasi un bon papel den e weganan laga bisa pa Copa Europa. Increibel, pero ainda tambe bo ta bisa paso aki paso nan ta bisa semper e union di un futbol, e deporte e ta e deporte ku por uni paisnan, uni hende, uni mundu. Hendenan na mundu por uni dor di esei. Anto mi ta kere den bia e ta afektá sigur. Pero e smak, e amor pa demostrá ku nan ta ku nan cosa, mi ta kere nan ta bira un ekipo hopi hopi fuerte kontra kalke ekipo. Si no, mi ta kere vooral den esnan, mi lokual ku mi konsehá mi mas tantu ta semper envolví den selekshonnan hubenil, un forsa inkribel. Bo no por kompará e forsa di ekipo di Haiti, Haiti ta den e kuater òf seis miyonnan di region di Concacaf Ora ta yega na hubenil. Un par di aña pasá na 2019 ta tin mundial di U diesshete di kua kuater pais di Concacaf ta pasa, den e kuater paisnan Haiti ta ta den den kategoria di U diesshete. Kiben ora bo ta wak e komo si fuera den e paisnan di Concacaf si e por ta den U diesshete den e mihó kuaternan U binti tambe kiben. Bo ta mira nos a ultimo bia tambe ta ta aña pasa of ta dos aña pasa nos a ta na Santo Domingo pa seleccion U 14 campeon di torneo Haiti. Men den e parti di hubenilnan nan nan ta nan nan sin gaña nan ta inverti e muchanan ki ta hunga futbol hopi bon. I dus nan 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 seniornan sigur lo ta na un nivel bon. Si. Esei sigur sigur. Si. E kurason mi ta kere ku ta hunga bala kuné tambe ta algu sumamente importante. Si. Tambe bo ta mira tambe e na Ajax e yu Kòrsounan ta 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 profilá bon. Bo ta mira den Marta anto ku Hato tur dos awor aki formando parti di e basisopstelling di Ajax. Esaki nan ta nan ta nan anto mi ta tende nan ta bisa si prome kos ku nan ta hasi tambe ta nan ta bezig ta atkerí hungadónan nobo. Esaki nan ta sanger yòn, hóben, anto m'a tende Rey Finis tambe bisa den programa, na momento ku bo tin hungadónan di e talento ei, e ta bira difísil. Pasobra bo tin ku hasi eskoho, pasobra na momento ku bo ta representá Kòrsou komo yu Kòrsou òf bo ta haña oportunidat pa presentá Hulanda tambe komo yu Kòrsou. Anto, realístikamente ora bo ta wak esunnan ku desendensia ku ta bin for di akinan ku tin e talento grandi ei, nan ta skohe semper for di esun di Kòrsou, for di esun di, sorry, for di esun di Hulanda. Bo a tende? Sí, pasobra einan e oportunidat ta mas grandi, no? Anto, òf bo mester tin un amor asina grandi, grandi, grandi mes pa bo pais Ku bo ta bo ta pèrdè laga besa un stap ai ariba na bin aki na na anto bai den esei pero ai bo ta haña atrobe ku tur hungadó ta loke bo kaba bisa ora ku tur hungadó tin e amor vil pa lucha pa bringa pasobra bo por yega bo por surpasá bai ku bo ta yega ta esai bo ke bo ke yega esun na Hulanda e e laga bisa e masa ta hopi grandi e ta difisil Ku bo por bai kai aden, pero atrobe ta bo performance. Sí, Ta abo mester ora bo ke. ta papia ku eigenlijk sanger di sanger antiano, laga nos yama asina, pasobra ora bo ta papia for nos 74 bo ta bo ta papia hoy anti Antillas nos tabata ta e temporada pero ora nos ta papia di sanger antiano tin un adornan ku ta bin for sanger antiano ku a profilao no un tiki bon hopi bon Hopi bon. un di nan Patrick Kluivert tin desendensia sanger bo tin awor aki Denzel Dumfries wow un tremendo hungador tambe ku ta bisa sanger antiano ku ta bin for Aruba pero ta hungadornan ku Ma ta Davids, profilao. Davids antiano of Surinameo ta ta? Surinameo. Surinameo no? Si Davids bo tin Seedorf. Seedorf. Mi ta kere si men es ta tin Ryan Babel tambe. Mi ta kòrda pasobra ku mi Ryan Babel tambe awor mi ta Surinam òf Antiyano. Ruud Gullit tabata Molukker no? Si. Segun mi Molukker. Surinam nan Molukker nan pero ya na ora nan bai biba Surinam ta hopi bo ta haña di esnan Molukkers ku a biba Surinam ku ta eigenlijk karga e parti di Surinameo tambe pero e lo ta great bèrdat si un di nos hobennan hay un dia bo sa si asta pa Kòrsou mes bo sa nunka ke men pero e kos ta pa profesionalisá e deporte i profesionalisá nos manera di pensa i karga e deporte. Si nos tin coachnan ku ta eigenlijk pone nan skouder bou di esaki, mi ta kere nos hobennan por logra. Mi ta kere enton tiki tiki nos ta bira mas konsiente den Mi ta esaki. kere sigur sigur. Anto bo sa e e steunen ku nan mester haña, laga bisa di e outoridatnan responsabel pa e pais òf e isla, esainan tambe mester duna muestra di esai. No warda ora ku e Hungadó laga bisa sobresalí anto no duna empuhe anto keda duna informashon so hopi informashon ta yuda. Pa e por yega. Pa e por yega. Paso hopi bia laga nos ta konsiente pa bo por yega e no ta sali fásil for di Boneiru. Nos no tin e e e e laga bisa pero si nos tin un laga nos bini natashon nos tin un hopi importante na Boneiru hopi bon den natashon. Pa e por profilá, e tin ku sali for di Boneiru. Laga nos kue Sigur, sigur. a nos streanan ku a wòrdu nombrá pa Mi Deporte 94.7, Amado Vrieswijk i Dati Frans. Nan ta e streanan di Boneiru, pero nan ta profilá den eksterior. Eksterior, si. Esaki ta bon ku nan tin, pasobra mi sa ku nan tin nan sponsor, nan bordnan ku ta hasi esaki posibel pa nan. Pero mas manera bo ta bisa ei, mi ta kere mas mas ayuda mester sali for di akinan si, for di Boneiru No, mes. for di mes, pa stimulá no. So tin hopi talento efo ku mester estimulo. Foral e parti finansiero ta hunga un ròl. Anke ku mi ta bisa, ya, esei pa mi anto, mi mi lag'é efo. Mi ta bisa nan mester di e estimulo ei, anto e guia tambe, e guia. Paso tin muchanan ta kos. Bo mira wak un pais, laga nos koki den grandi, mira un pais manera Brasil. Mayoria parti di su streanan ta muchanan di den ghetto, si bo wak un tur kasi a sali fe djei den inter. Hopi bia despues djei nan ora haña hopi sèn tambe, bo ta mira nan no tabata den e forsa ni e guia haña hende pa guia nan, hopi di nan ta kai bèk den e. Nan ta gasta sèn na mas kos ku nan ta tin mester gasta, mi brother Ronaldinho. Pero ku e un pais chikitu, no muchu mas grandi ku nos. Jamaica. Sí. Jamaica ta invertí, su gobièrnu ta invertí den atletismo. Pero kuantu bia Jamaica ta sali kampion mundial? Tantu bia world recordnan di Usain Bolt, pero e ta un invershon. Esaki ta mi ta kere ta nos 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 a yega nos final di awe mi ta pasa e palabra pa bo Eddy pa asina ki abo nechi por sera e programa y mañana nos ta bek ku Mi Deporte 94.7. Danki Ryan, danki na nos oyentenan ku a skucha tambe. Nos a yega te aki na pa awe. Mañan Dios kier nos ta ahí, nos lo sigui elaborá tambe riba e parti aki y oyentes manera Ryan a bisa tambe partisipá. Partisipá ku boso konosementu, ku boso sugerensia. Te mañan ku Dios ke. Omiras, Omiras awe tin bonchi korá, awe Omiras tin tambe galiña stobá, balchi di karni pa bo por kis for di dje. Yama òf app. Esun di di bo pidi bo cuminda. Omiras, Buenaventura Farm ta ofrece bo galiña na granel, por yama Jonathan na 56 of 564 8587, 564 8587, pa bo galiña fresco di Buenaventura Farm seca Jonathan bo ta haña esey. Nos tin Mike tambe, Mike Grill ta habri. Te ku Djesunor anochi kuinsando for di den yanüari 2024 ke esei nos tin e no ta dus tur hende pasa na Mai Grill. Kunuku Alei ta ofresé bo di Djesunor di mainta kuminda krioyo i tambe kosnan di bebe friu i tambe por pasa i wak tumba, ya tumba pasa bai kaba esaki ta un parti bieu el a keda mi ta kere djabièrnè Carila pa bo. I di djabièrnè yama Carila pa bo bestelling di na 796 3838, 796 3838. Señores, bo ta mira ku ami ta masha malu den parti di lesa koki. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra por kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na shete unu shete seis kuater 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na 5 20 43 06. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5 D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan. Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slèng hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Union Mini Market, Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku, patia, mango, melon, Nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su kumindanan. Masha dushi mes, e ta kushiná tur loke bo ta deseá. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dal un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòs na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karko, Johnny Cake ku rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Isla encantador mane un tesoro bon scondi, un hoyo pi valioso cu a wordo descubri. Su tranquilidad ta un secreto di berdad, cubri di naturaleza rondona di lama. Hopi di su hendenan a bay otro lugar, en busca di un futuro y pa sigui progresa. A laga nan rais cu tristesa atras, kisas nan no a kere den su capacidad. Awor cu Boneiru ta den bista di mundu, e lugar perfecto pa inverti. Awor cu Boneiru ta den su desaroyo, kier tur su hendenan bini bek cerca dje. Boneriano mi. Bo ta usa MCB Mobile Banking òf e online banking? Awor bo por paga bo faktura i shop online sin mester yena tur e detaye di pago. Sentoo i MCB ta hasi pago online mas fásil i lié. Ora bo paga via Sentoo, bo tin ku djis aprobá e pago hasiendo uso di bo MCB Mobile Banking app òf e website di MCB Online Banking. Fásil tòg? Tur detaye di pago ta yená kla pa bo. Ademas, bo no tin niun gastu adishonal. Pa mas info di Sentoo, subi mcbbonaire.com òf subi sentoo dot io. Esei ta S-E-N-T-O-O dot io. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 29 di januari. Nos nos ta bay bisa ki confusion nos tin, nos ta bay dreche si durante siman. Nos ta bay dreche durante siman. Pasobra awe nos a palabrá pa papia ku dòkter Roy Martina Rudolf de Wit, eigenlijk tambe ku un persona di Ruba, pero esun di Ruba no a logra ainda. Riba un tema, mi ke sali bisa un tema hopi delikado. Delikado den den sentido ku e no ta delikado pasobra hende tin opinion riba dje, pero el a lanta hopi diskushon no awe, hopi tempu kaba. Promé ora bo sa e programa kuminsá bo sa lo mira ku ta un tema ku tin diskushonnan bieu. Anto nos ta apresiá ku nos por a logra haña dos dòkter. den e medisina natural pa kompartí ku nos nan pensamentu riba dje. Mi ke sali bisa nan opinion no ta esun ku nos tur tin ku bai su tras, pero nan ta bai duna nan opinion i splika kon nan ta mira henter e proseso ei. Semper lo keda na nos kada un di tuma desishon ki nos ta hasi. I nunka nos lo usa nan, i ami sigur ku no, lo no usa nan pa bisa nan di ta p'esei e kos ta robes. No. Nan ta duna nan opinion, nan ta duna nan ponensia, nan ta defendé nan ponensia, anto ta keda semper bai na nos pa tuma desishon final i nos ta keda responsabel pa nos desishon ku nos tuma. Duidelijk? Danki. Nos ta bay yama bon tardi na Dòkter Roy Martina i Rudolf de Wit di Kòrsou. Nan ta bay hasi nan den Zoom, dus nan no ta personal sintá serka nos aki. Nos ta bay papia ku nan via Zoom, p'esei no ta kita ku awe boso tambe por hasi pregunta. Nos ta mira nan kaba den pantaya. Roy Martina, Rudolf de Wit. Bon tardi, bon bini, felis aña. Ainda nos falta dos dia di 31 januari pa nos por yama otro bon aña. Danki pa invita nos, pa acepta nos invitacion. Un minuut. Bo sende bo sa mic. Nan ta pidi mi aki. Si? Mike ta sende? Kua di bosan papia mi ta tende ku bosan mic ta sende. No, ainda no. Ainda e mic ta, no ta drenta. Awor sí, aparentemente. Ah, na 30, digo. Bo sa Mike ta sende? Bo sa Mike ta sende? Roy, bo Mike ta sende? E ta bisa si. Rudolf, bo ta tende mi? Mi ta tende bo bon bon, anto Roy bo ta tende mi? Juist. Two thumbs up. Ja. Roy trobe ta hopi tempo ku nos no a mira otro. Tell me about it, my friend. Yeah, I know. Yeah, I know. It is time. Ja, ja, ja. Ik heb wel gehoord dat je er was, maar... Ja, het was een retreat. So het was heel, but I'm coming back. Loke nos ta bin kombersá awe e tema ku ta un tema masha un tema kuestionabel no, un tema ku ta hala atenshon di hopi hende ta na 2019 mundu kompleto a konfrontá ku un pandemia di covid, anto basá riba e pandemia ei sientífikonan a krea un. Un vakunashon, un un bakuna ku supuestamente mester a kontrolá henter e pandemia ei pa e no bira un algu manera nos ku nos no por kontrolá. For di e tempu ei tabata tin hopi diskushon si e ta bon òf e ta malu, si e ta si e ta esun ku ta mester hasi si òf no. Hende a tuma. A tuma asta medida, gobierno a tuma medida si bo no tum'é bo no por biaha, otro gobierno a tuma si bo no tum'é bo no por ta den lugarnan publico, en fin, un cos cu a sagudi mundo completo, mishi cu democracia den un forma increibel. A lo largo el a pasa. Tur esunnan ku a tum'é, a tum'é. Awor nos ta konfrontá atrobe e mesun menasa di sierto pandemia òf sierto vírus ku ta ataká nos, ku por resultá atrobe den mesun manera kaminda laga nos bis'é den un manera plástiko ku gobièrnunan di mundu ke dominá. Komunidat di tal forma ku ta nan ta disidí ki mi ta hasi ku mi salú públiko i ki mi ta hasi ku mi salú personal. No sa e, meneer? Ki ta pasando? Yes. Aki ban mi tene tur kos. Mi tambe ta tene tur kos. Si Bon nos ta bon. tende bo, Bon e bon. otro persona si ta hopi hopi leu. Ah bon. Hopi bon, hopi bon. Tur kos bon. Danki, igualmente. Sigur, sigur. Ok. Sí, sí. Ok, lo mi kuminsá. Na promé lugá mi ta un médiko ku 45 aña di eksperensia. I hopi añas di research, di buska manera pa yuda tur hende pa bo sa kura na kurpa, pero mas importante ainda prevenshon pa keda den bon kondishon. I manera mi ta birando mas bieu, mi a kab'é pasa setenta, anto Rudolf ta kere ta mas bieu òf mas yòn, maak ni uit. Pero lokual ta mas importante ta ku nos tin ku invertí den nos salú pa nos por tene e kualidat di bida ku nos tin. Anto lokual ami ta bisa semper, ora bo ta salú, no ke men ku tur kos lo bai bon, pasobra si bo no tin síntonan no ke men ku bo ta salú. Dus nos, si bo no tin síntonan no ke men tur kos ta bon. Dus nos tin ku invertí den nos mes. Anto esei mi ta yuda hende hasi, kon pa kuida nan kurpa, kon pa tene nan mes den bon salú. I mi ta hopi kontento di ta akinan ku mi kolega Rudolf de Wit, ku mi a traha hopi aña kuné i nos konosé otro bon bon, dus ta un plaser. Nos tin hopi tempu sin papia, dus awor ku nos ta papia asina aki ku otro. Alright. Ja. Ja, mi ta un, mi por bisa ku mi tambe a kuminsá 45 aña pasá. Anto ku nun hende ménos ku ta ku Roy. Bo por bisa ku mi ta un alumno di Roy pasobra mi a siña masha hopi di dje mes. Nos tabata hasi hopi kos huntu, lekturanan, workshop, nos tabata hasi hopi kos huntu i ora mi ta tende e papia mi ta bisa nèt mi kier a bisa esei. Pues mi ta un fisioterapeut. A start komo un fisioterapeut, pero despues m'a bai studia medisina natural, en espesialmente akupuntura, homeopatia. Anto e bèrdat ta seka Roy huntu kuné den klínika na Maastricht. Ta pa mi pregunta tata? Ok, e no, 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 e no ta, e no ta, e no ta pa reemplasa niun medicina. Ora bon, tur pais tin nan cultura, tur pais tin nan tradicion, anto esey awor aki ta sali mas na cla. Tin tempo cu ta kere tabata cinco aña pasa cu World Health Organization a bisa nos mester bay paga hopi mas atencion riba cultura y tradicionnan di tur pais. Anto mi ta kere cu e medicina aki, medicina natural, medicina oriental of como ke yam'e, bo tin mag di yam'e, medicina alternativa no ta reemplasa nada. E ta para riba su curpa y mi ta kere e sistema mas miyo ta pa nos haci uso di tur dos forma di medicina. Ok. Alright. Pa un gran parti mi ta di akuerdo ku lokual Rudolf ta bisa, pero nos por tene tome un paso mas leu, lokua unda pa mi foralmente acupuntura ta hopi bon ta den prevenshon. Dus e momento ku nos inverti mas den prevenshon, lo mas menos hende bira malu. Dus prevenshon ta no solamente acupuntura pero ta leefstijl, bo mester bo moda di biba, kon bo ta deal ku bo stress, tur e kos ta importante. I e parti einan mi ta bisa e sistema natural ta muchu mas avansá, nan ta muchu mas leu, dus den parti di prevenshon. Den momento ku un persona bira malu, Lokual nos tin mester na un banda ta e sistema diagnóstikonan. Ban bisa si mi tin un apendisitis mi no ta pone un angua den mi orea of otro parti, mi ta bai hospital. Si mi kibra un pia, mi ta den un aksidente di outo, mi no tin niun problema bai hospital. Pero na e momento ku e problema bira króniko, E ora ei nan sistema natural en general ta mas mion ku e sistemanan ban bisa di universidat. Pa dikon? Pa un motibu solamente, esei ta ku e sistema ta bin di universidat. Ta usa remedinan kímiko, ta usa remedinan ku hopi bia tin side effects i hopi bia no ta bai pa e kousa di e malesa. Si un hende bira malu, ban bisa un infekshon, no ta asina kinan ku e tin falta di antibiótika, no ta pasobra e no tuma vitamina antibiótika. Dus e motibu ku ta bira malu ta ku bo sistema imunitario no ta funshoná optimal. Sí, antibiótika por skapa un bida, Pero si bo no cambia algo den bo estilo di bida, e ora einan por ta despues cu tanto tempo atrobe bo ta bay dokter cu un problema. Y mayoria dokternan ta djis skibi, prescribi, un remedi cu ta combati e sintonanan. Y mi ta kere den esey. E manera natural ta superior, pasobra nos ta wak na e persona total. Nos no ta kue un síntoma a bisa esaki ta e problema. Asta si un hende kai, slip, kibra un kos, nos tin ku wak tambe dikon ya kai i slip. No ta asina kiko tur bia ta natural ku un hende ta kai slip. Dus, por tin un rason. Anto tin otro parti tambe ku ta hopi importante, ta ku hopi malesa ta wòrdu kousá dor di konfliktonan emoshonal. Dus mi por tin un doló di kabes, pero por ta e doló di kabes ta bini dor ku mi no ta papia mi bèrdat, mi tin miedu di ta outéntiko, tur e kos einan. I bo bai un dòkter normal, e ta na bo un un resèpt pa bo doló di kabes. Si bo bai un dòkter, ban bisa, òf un terapista, meneer Rudolf òf ami, nos ta bai wak e problema patras di e problema, di kon bo ta haña doló di kabes. Anto dor di esei nos por bai muchu mas dip, nos por kohe parti tambe, ban bisa, emoshonal, e parti mental i hopi bia tambe tin un parti spiritual einan ku nos por wak tur e kos ei ta hunga huntu. Dus e gran diferensia ta. Masha simpel. Nos ta wak e totalidat di un persona. Nos ta wak kon nan ta biba, kon nan ta anda den nan bida, kiko nan ta hasi, kiko no ta hasi, kon nan ta kome. Tur e kos ei nos ta wak pa haña un bista holístiko di e persona. Ora bo bai un dòkter normal, nan ta bai wak e síntomanan prinsipal i hopi bia nan no ta hasi sufisiente pa kambia bo manera di biba. I ami ta pensa den futuro lo nos por haña un tipo di medisina ku ta tin tur dos den dje, manera Rudolf a bisa, pa mi si nos yama esei medisina komplementario, nos ta bai traha huntu. I e parti unda ku bo a bisa e parti natural ta swak ainda, ku si nos hasi riserka, nos prueba ku lokual nos ta hasi ta efektivo, i e ta efektivo, esei por bisa bo, i nos no por publiká esei den e sistema ku ta dominante awor aki na e sistema di universidat. Nan no ta tuma e research ku ta prueba ku nos ta bon. Pero si mi prueba ku e sistema natural ta malu na kalke manera, esei si ta wòrdu publiká. Dor di esei nos no ta haña informashon korekto i e medikonan tampoko no ta haña e informashon korekto. I esei ta krese trese hopi problema pa tur hende. I tambe, Roy, a menshoná un ratu, un kortiku, pero lokual nos ta hasi den nos tratamentunan ta buska e relashon entre diferente kehonan den e kurpa. Nos no ta wak, por ehemplo, un skouder komo un doló den skouder. Nos ta wak kiko ta pasando den e kurpa, e galblas tin relashon ku e skouder. E puntonan riba tenchi, dentro di kuater tenchi tin relashon ke e ku e galblas. Asina nos ta konektá diferente parti di e kurpa ku otro. Kimen nos no ta bisa un hende, ah bo tin problema ku e galblas, bai un internista. Ah bo tin problema ku wowo, bai un okulista. Bo tin problema ku ku múskulo, anto bai tòg pa un reumatoloog. No, nos ta buska, anto nos bisa, Hey, e galblaas ta sòru pa e wowo, e bista, e ta sòru pa e múskulonan, e e parti, e parti di e pees, mi mi ta mal lubidá e nòmber di pees, e tendon, e tendon. Nos ta wak nos bisa, Hey, e tendon ta parti tambe di energia di e galblaas. Anto asina nos ta konektá diferente parti di kurpa ku otro. Esaki ta un siensia ku ta bin. Bek tòg un ratu riba Roy, ku Roy no a kontestá mi. E echo ku bosan ta wak e kos holístiko, bosan no ta menasa pa e medisina tradishonal ku ta bisa ami ata un paracetamol domina e síntoma, ata un diclofenac bo tin ménos ku doló. Anto abo ta bisa mi tende loke mi ta yuda bo kuné no ta no ta solushoná awe tardi, e ta dura un tiki mas. Korekto, korekto, korekto. Mi ta kere bo ta bai den bon direkshon. Pero bo tin ku, nos tin bai un direkshon un bia mas, mas ariba di esaki. Esei lo siguiente, nos no ta menase pa medisina pa misa un di universidat. Nada ta, nan ta un menase pa nos. Kon? Pasobra dor ku medisina ban pone universidat ku tin masha poder mes, ami tin a mesei, Medical mafia, nan tin masha poder mes door di e farmacianan cu eigenlijk un dokter ta bira nada mas cu un representador di un firma di farmacia. Anto e firmanan di farmacianan no t'ey pa yuda hende, nan no ta interesa nada den hende, locual nan ta interesa den dje con pa gana hopi placa y locual nan a haci door cu nan tin tanto poder nan a traha e trabou di nos muchu mas duru. E leinan a kambia pasobra tambe gobièrnunan ta den e poder di, ban bisa, Big Pharma. Anto dor di esei stap pa stap nan a kuminsá pusha ku yen kos ku no ta bèrdat I dor ku nan tin e poder i komo ku nos, ban bisa den e sistema natural, no ta uní komo un forsa, nos no tin e forsa pa bringa bèk. I esei ta pone ku poko poko bo ta nota ku ta bira mas difísil. Di dos parti tambe ta mas difísil ta ku dor ku nos no wòrdu rekonosé, ta hopi hende tin ku paga privá. Dus ban bisa Ku hopi hende no ta haña esaki fergoed pa normalmente bai un dòkter. I esei tambe ta traha nos posishon hopi bia muchu mas swak. Pasobra awor aki nan si bo ke medisina natural bo tin ku paga hopi kos bo mes. I esei pa hopi hende ta bira muchu kostoso. No ku nos ta mas karu, al kontrario nos ta muchu mas barata. Pero si bo mes tin ku pag'é. E ta bira un problema sigur sigur pa hopi hende ku no tin e e plaka pa bo paga pa nan mes. Dus. Mi ke bai mi ke bai orina un situashon ku nos na Antias na mundu ta biba den dje ku medisina natural tabata tin su posishon bastante kla riba dje. Un pandemia a surgi. Ami komo laiko no sa kietá, ta tende mi di ku tende, tende, si bo no bai tuma un angua, bo tin chèns di muri, esei ta unu, ma tende tambe si mi no bai tuma un angua, mi no por sali for di mi pais bai otro pais, esei mi ta tende, anto e otro banda mi ta tende ku tur e, ami a mi propaganda ei. Tabata un propaganda falsu pasobra e pandemia riba su mes no mester tabata di tal forma ku e solushon ku nan a trese a wòrdu hasi di tal forma ku nos pais, nos mundu a paralisá. Ken ta duna e promé kontesta riba dje? Ruiter bini sa semper Rudolf. Bo sa cada persona tin su responsabilidad, su propio responsabilidad. Y nos den medicina natural ta stimula hende pa bay wak kico nan ta haciendo fout, lesa, compronde, haci pregunta. Anto si nos bay combina e locual mi a bisa awor aki cu locual a pasa fo'i aña 2019 bay ariba, te awe, no, te ku awe, bo ta mira ku a no hendenan no tin no ta karga nan responsabilidat, nan ta kere muchu lié. Shonnan bo mester bai sinta no, anto fe na kuminsamentu bo mester a pone kosnan ku bo sa kaba, kosnan ku ami a studia, Roy a studia, Pero huntu kuné miyones di hende a studia e forma di kura yuda e kurpa, anto nos mester a para ketu na kada un di e stap ku e globalistanan aki a tuma. Anto nos ta mira ku e kos aki tabata fe na kuminsamentu, un sèt di mentira tras di otro. Tur dia di nobo bo por a mira, lesa i komprondé mentira tras di mentira. Un ehemplo so mi ta duna. A bisa hende manera bo bira verkoud of ora bo ta topa un hende bo tin ku tosa, tosa den bo elleboog. Anto na mesun momento a siña hende ora nan topa otro touch otro ku e elleboog. Te hasta politiconan, vooral na Hulanda, a cuminsa duna otro elleboog, pero ta den mesun elleboog tabata tosa, nister, hala catara. Pues, nos mester a mira fe na cuminsamentu, por ehemplo, ta hinca 320 hende den un avion y ta bula cu nan over di ocean yega Corsou of Boneiru, hendenan ta sali, Anto nan a protehá nan mes dor ku nan tur ta tin mester di bisto un tapaboka, un máskara, un kos fastioso. Anto bistiendo e kos ei, bo no tabata tin mag di kit'é, solamente ora e pilot bisa, Awor aki ta ora pa nos bai kome. Anto na e momento ku e pilot bisa esei, e virus a hasi shap. Bai drumi, no ta bai ataká bo mas. Ridicules hendenan, nos mester kuminsá pensa, wak e palabranan, wak kiko nan ta gaña bo trobe. Rudolf, bo ta bon, bo ta bon. Pa mi su nan gaña. Esei ta Kiko ta e sina bèrdat tras bèrdat. e virus? No, ok, laga nos bai un tiki mas diep aden henter e kos kinan. Awor kinan, un kos bo tur hende tin ku sa, ku despues ku nan a tira President John F. Kennedy morto, CIA a purba tapa tur kos, nan no tabata ka sa e publiko presis kiko pasa. Tabata Oswald si of no, etcetera, etcetera. I fe di momento nan a kuminsá ku e palabra conspiracy theory. Ok? Dus ora ku hopi hende bisa bo ta conspiracy, kasi shen por siento di tur bia bo por ta sigur ku ta bèrdat. Dus ta un palabra ku ta wòrdu usá pa tapa hende su boka. Asta ora ki nan, un di e avokadonan na Merka, Robert Kennedy, ku awor ki ta bai pa presidente, ta wòrdu ataká Pasobra i a bisa sierto kos di e vakuno, ku ta bèrdat, pasobra su spesialista pa yuda hende i pueblo ku tabatin problema ku sierto toksinasnan den rivier etsetera etsetera. Despues nan a puntr'é pa tambe bai protehá hendenan ku a tabatin problema di vaksinatieschade di vakuno i a yuda masha hopi hende k'esei. I e tabata un di e hendenan ku a biska ku e vaksinashon kinan no tabata sientífikamente pruebá. E ta bisa e palabranan lètterlik, Ami no ta anti-vax, pero esaki no ta sientífiko, esaki no ta safe. I lokual mi ke bisa tur hende no, ku komo médiko nos tin sierto reglanan ora bini over di vakuno. Un di e reglanan ta ku bo no por bisa nada di un vakuno promé ku sinku aña pasa. Bo tin e mester di e tempu einan pa research pa mira tur e efektonan di un vakuno. Bo no por bisa e ta safe. Si bo no hasi e research. Dus ami komo mediko, ora nan a bini ke koi kens nan akinan, e prome kos ku mi a bisa e koki no por. Anto tin ei dokter na na Kòrsou, na Aruba, hasta di GGD ta bin gaña den frente di televishon pa konvensé públiko ku ta safe. Mientras tanto nan no hasi nan due diligence, nan no hasi e reserka ku tabata di nesesidat. Sigur, sigur. Ki ora e ta, bo ta yega na e punto di kritiko? Mi duna un ehempel, tin un kualke grip, kualke grip, esun di covid. Di repente nos ta mira hopi hende ki ta kai den kaya muri. Nan ta muri den kaya, nan ta kana kai kita kai. Mi tin ku warda te ora bosnan komo sientifiko, òf no bosnan, sientifikonan buska e solushon òf mi tin ku buska un solushon rápido? E ta un bon bon pregunta. Bo tin mira asina kinan ku manera ami a tende di covid ku tur e kosnan, m'a kuminsá bisa hende kon pa kuida nan kurpa. M'a duna nan tur sorti remedi. Ta di hende ku m'a asta haña ku por a sali for di hospital. Nos a yuda nan. No tabatin falta di terapia. Lokual tabata tin ta ku algun hende a bisa t'e úniko manera ku bo mag trata covid ta e manera ku nos ta bisa bo. Awor mi ta bisa puntra bo un pregunta mas pió. Si na New York un médiko ta bisa ku pone hendenan riba ventilator ta mata over di ochenta porshento di hende ku nos no mester hasi esei, Tog nan ta sigui ku pone tur riba ventilator. I si bo bin saka afó despues ku e hospitalnan ta wòrdu pagá si hendenan wòrdu kon bisa klasifiká komo covid. Ku otro palabra si bo ta kore riba bo motorfiets bo bo kiko ta bo dal muri den un auto nan ta hasi un swap den bo nanishi òf unda ku ta anto nan ta bisa bo ya muri di covid. Kon ridíkulo bo por bai den eseinan? No solamente no tabata e medisina ku lo mester ta evidence based, no tabata evidence based kompletamente. Nan hasi kos ku no solamente no tabata korekto, di dos nan tabata sa ku nan lo kousa daño i tòg nan a sigui kousa daño. Laga mi na bo un último, un fak, un fakto ku bo tin ku pensa bon riba dje. Si mi bini ku un remedi nobo riba merkado i e promé kos ku mi ta bisa bo, mi ke pa bo garantisá mi ku si hende muri, nunka bo no por hiba mi dilanti di hues. Esei ta e úniko manera ku lo mi duna bo e remedinan akinan. Ta kikon Nan a para asina duru riba e echo ku si nan mata hende, nan no tin kulpa, i nan a mata hopi hende. Lokual hopi hende no sa, i mi ta kere ta un punto ku hopi hende mester sa awor akinan, ku despues ku covid a pasa, di ripiente di un dia pa otro e virus a bai ku fakansi i a disparesé kompletamente, a pasa lo siguiente. Den na Merka tin loke nan ta yama seguro di bida masha grandi, kompania masha grandi di seguro di bida, i nan a bin saka afó ku mortalidat a subi ku diestres por shento bou di hende ku normalmente lo no muri, pasobra nan tin tur e statistikanan. Nan pan, lokual nan ta biba di dje, ta pasá ta kon ki hende ta duna nan probecho. Nan sa presis Ki tipo di hende ku lo biba mas tantu i dor di esei nan ta gana sèn? Nan ta bisa ku diestres por siento di mortalidat ta subi den hendenan ku lo no mester tin esei. I tambe mi ta puntra dikon tantu yòn hende yòn awendia tin problema ku kurason, lokual ta un un malesa nobo ku no tabata eksistí promé ku vakuno. I solamente hendenan ku a wòrdu vakuná tin e problema einan. I etsetera etsetera. Dikon? Ta asina ki nan ku wòrdu vakuná i awor ki nan bo tin miedu di hende ku no wòrdu vakuná. I asta awor ki bo ta tende te hendenan ki ta kousa covid. Si vakuno tabata ta asina bon, dikon mi tin ku tene miedu di otro hende ku no wòrdu vakuná? Nos tin masha hopi kos ke dòkternan ni e sientífikonan no por splika i tin hopi kos ku nan a tene skondí. Pa públiko, esei ta e problema grandi. De Wit, Bolbe ripití e pregunta, anto mi ta bai ora yega nos ta bai to the point. Rudolf, abo ta den e mundu di medisina natural. Den historia di medisina natural, mi ta magina mi ku ta tin pandemia. Esaki ta tin morto pretu den añanan Middeleeuwen, ta tin pest, etcetera. Mi pregunta na e dokter di medisina natural ta, ki studio nan a hasi pa prepara mundu kontra di posibel Pandemianan ku ami, ami, ami no konosé, abo tampoko konosé ku por presentá. Por ehèmpel, nan ta bisa awor aki, por ehèmpel, vogelgriep, nan a tèst e sufisiente riba bestia, anto awor nan ta kla pa mand'é den ser humano. Dus, mi ta, mi ta papiando dje hendenan. ku ta pensa malu, conspiracy theory, kiko mundu di medisina natural, bosnan grupo, a hasi i ta hasi pa prepará nos pa un posibel atake asina? Ok, m'a komprendé e pregunta, anto mi ta kontestá inmediatamente, Bo ta kere ku nos Kreador a traha un kurpa ku no por defendé su mes kontra un vírus, un bakteria, un schimmel, un parásito? Òf ta asina ku e mundu ku nos ta bibando den dje, i hopi kos ta sali na kla awendia, ku nos ta mira ku a traha kos pa kibra e kurpa, pa kibra su resistensia, su sistema inmunológiko, pa hasié nulo, pa ora un hende bi a haña un friu, un kayente, un gas, un kiko ku ta, e ta bira malu. Anto nos a trese algu den e pensamentu di hende ku ora e higra ta funshoná, por ehemplo, haltu, e higra ta malu. Un hende ta muri dor di un ataka di kurason. Un hende ta muri dor di ku su nir ta stòp di funshoná. Mentira, mentira i mas mentira. Pasobra nunka bo kurason no a wòrdu trahá pa e bai ataká bo kurpa. Bo ta usando produkto malu ku ta pone ku e kurason no por funshoná bon mas. Por ehemplo, bo sirkulashon ta algu normal, e mester ta funshoná optimal. Pero dor di uso di asina tantu venenonan, anto awor mi ta bisa un kos hopi importante, ku a wordu planiá pone den bo kurpa via kuminda, nan tabata sa kiko ta bai pasa ku kurpa humano. Nos den medisina natural ta siña hende tur, pero tur dia ami ta siña mi hendenan wak ki bo ta kome, ki bo ta, dus ora mi wak e malesa tambe ta bisa nan bo ta usando por ehemplo tal produkto di mas muchu largu i muchu hopi, kambia esei. Anto nan ta puntra mi, Señor de Wet mi por usa un tiki dia di fiesta so? Mi ta bisa nan no. Pasobra e kurpa no ta wak, oh, awe ta dia di fiesta, awe la hasi ai, of su madrina, su padrino a hasi ai, anto e ta tolerá. No, shownan, si kosnan ta malu pa bo kurpa, bo mester stòp kuné inmediatamente i pa semper. Bai hasi kambio, anto esei ta e kos mas importante ku nos ta hasi. Si nos cu e ora e vacuna riba su mes, pasobra mi ta mi ta aprecia cu so no traha nos por traha un programa hopi amplio, mi ke bay tog pa esnan di Boneiru comprende. Izzy ta ta akinan, Dòkter Izzy Gerstenbluth cu ta yuda nos akinan. Anto ta bini bek e idea pa usa un booster vaccin contra e mesun covid cu a ataca nos na 2019. Tiene tumé, tiene no ta tumé. Kon e siudadano ku ta skucha bosnan, el a skucha Izzy, kon e ta e ta distinguí ta kiko ta bèrdat? Roy, mi ta bai promé tòg un ratu. Awor aki nan a kuminsá spanta hende ku Disease X. Ora bon, Disease X no ta eksistí ainda, pero nan ta sperando e. Awor aki nan tin kas, nan tin kla kaba e vakuna kontra disease es. Ki men bo no sa mes kon e ta, nunde e ta, kon e ta, kon e ta drumi, kon e ta boltu, bo no sa. Anto ya kaba bo ta kuminsá bisa hende, kuminsá Easy a vakuná. bia kinan, un hefe of yudansa di Salubridat Públiko, e ta rekomendá tur hende tuma e booster di e covid, bo no bo no ta obligá di tum'é. Etcetera etcetera mi ta tende awor mi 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 compañeronan di doctor di doctornan medicinal natural ta bisa cu tur nan razon nan tin nan posicion ami awor aki para pafo ami tin 76 aña di bida m'a tuma esun prome pasobra mi kier a bia pasobra si no mi por a bia awor ta bisa ay busa mi no ta tume. Los for di mi, komo ehèmpel, ke kon mi ta hasi distinguí. Ku bosan tin rason, e otro no tin rason. Esei ta masha simpel mes. No ta bai pa ken tin rason, ta bai pa wak e echonan. Ami no ta kinan pa diskutí si tin rason o no. Mi por bisa bo frankamente. Mi no tin kunes. Lokual e dòkter kinan ta bisa bo no ta basá riba siensia. Esei mi ta bisa bo. E no ta basá riba siensia. Na promé lugá, henter e krísis ku tabata tin over di covid, awor aki nan riba ki motibo lo mi tin ku bai tuma un booster? Awor, bo por bisa mi aki nan manera nan a tuma hopi hende hasi chambon dor di duna tur aña un grip infectie òf un grip vakuno, manera esei ta yuda, lokual ta un koi kèns pasobra hopi bia e siensia si a kaba Ke vakuno pa grip no ta funshoná paso nan tin e virus di aña pasá ku awor ki no ta mas. Pero, ami ta bisa bo si ami tabata den un negosiante, ami ta bisa bo esaki ta bon business. Hopi bon business mes. Awor kiko nan a hasi dor di krea hopi spanto, hopi miedo. Hopi hende te ainda ta kere den e mesun, ban bisa, e mentiranan Ku nan a konta nos den Covid. No ta bai pa ken tin rason, ta bai follow the facts, uno, wak e siensia, number dos, follow the money. Ta dos kos ei so tin. E facts ku money, money ta sigur. Si bo tuba un booster, a lokual algun milionario i bilionario lo tin mas sèn. Hopi hende ku a invertí den e, ban bisa, e stocksnan di farmasia lo tin mas sèn. Pero pa niun persona, no tin niun persona riba e mundu akinan lokual ami lo avisá tuma e vakuna. Lokual mi bisa nan, tene kinan, sòru mihó pa bo kurpa, tuma algun vitamina, konsultá. Ku un un hende ku ta sa di nutrishon, tene bo kurpa den bon kondishon, kuminsá kana, kuminsá meditá, kuminsá kita strès for e man i bo sistema imunitario lo traha mas mihó. E virusnan, bring it on! E e vakuno no ta bai hasi un diferensia pa niun hende, solamente personanan ku ta gana sèn kuné. I ami lo ke pa e dòkter kinan sinta huntu ku mi i purba di konvensé mi dikon mi mester tuma un vakuna. Mi ke sa su su siensia tras di esei, mi ke pa e mustra mi e datonan, mi ke pa e mustra i splika mi dikon mi tin tum'é. Ami, mi tin setenta año, mi no tin mester remedi, mi no ta tuma remedi, mi ta kuida mi kurpa. Aki dies aña tampoko mi no tuma niun remedi. Dus, lokual nos tin ku hasi, tin un diskushon. Riba un nivel halto, unda e homber ki tin un hende ku por argumentá kuné i bini bèk ku echo ku e nunka di su bida por bisa mi ku no ta bèrdat. I esei no ta pasa, dus su informashon ta unilateral. No tin niun sorti hende ku ta bai bisa no. Pero nos ta akinan, i bo sa kiko ta e parti mas mion ku mi fi bisa bo? Ku den e tempu di Covid, nan a tira mi for di, kita mi for di Facebook, di YouTube, di Instagram, di tur kaminda, pasobra mi tabata yuda hende pa kura nan kulpa. Dus, esei ta un problema grandi. Dus. Lag'e bini, invit'é, invitá nos, laga nos hasi un diskushon. Bo di, bo, bo a duna mi masha zuiver, bo a apresi'é. E ta bisa un kos, no tin hende pa kontradisié, etcetera. Ban pone mi ta bai hasi un test case ami mes. Mi ta pidi Rudolf i Roy ban ku mi korte. Tende, e hòmber ke a pone mi tuma e vaksin. Riba conspiracy theory, riba whatever ke ta ta, mi tin nin, ami, ami mes no tin ningun sintoma ke la hasi mi malo si of no, pero mi ke sa di un hende, un scheidsrechter, ku loke mi a hasi, mi a hasié bon of mi a hasié robes. Mi por kuminsá, na Merka mi a komprendé tin un hòmber a kuminsá un ka, un kaso asina te den Supreme Court, anto el a logra haña sa. Den nos sistema hudisial nos por hacié? En bes di sigui discutí cu ta e ta hacié robes, esaki por otro, ki bo sa mes pensamiento ta? Tene cuenta cu en berdad mi ta spera, warda, anhelá e momento cu nos por bay corte. Pero nos mester presentá e kos ki hopi bon, pasobra kada momentu, kada hende ku a tuma, a pasa den e eksperimento ei, pasobra ami no por yama e kos ei un lokual nan ta bisa di dje. E ta un eksperimento, e ta un mentira. Ke men, kada hende ku a pasa den e eksperimento, a tuma unu, dos, tres, kuater òf sinku, a disidí pa nan mes. Anto wak kon e wega shushi ke a wòrdu hungá. Hopi bunita, sí. Bo, nan no ta bin na bo kas òf nan no ta bai ofisina di dòkter. Abo ta disidí ku bo ta bai un lugá nunda nan ta bai pasa bo e angua. Promé ku bo yega einan ta abo a traha un sita ku nan. Ta abo. Ta wordo puntra pakiko pa bini, anto bo ta bisa, Pa pasa e angua no. Ta abo ta e persona ku ta hisa e man anto bisa nan pas'é. Korekto. Anto ta abo a tuma tur e desishonnan. Esei ta hasié Tambe difísil. e fábrika no ta Responsabel. responsabel pa lokual a wordo hasí. Pero shownan. Abo sí, abo por puntra ki tin aden. Na mi e bijsluiter. Bisa mi ku e kos aki ta bon, bisa mi kiko bo ta verwacht ku e ta hasi pa mi, pasobra mi ke pa bo firma e papel aki. Si algu pasa ku mi, bo ta responsabel. Anto shownan, maske bo no a firma e papel ei òf laga firma e papel ei, gobièrnu. Scucha bon, Gobierno ta responsabel pasobra e a bisa bo bay tum'e, e ta bon. Correcto. Te men ami ta bay bisa mi ta tilda Gobierno y mi ta hiba nan dilanti y mi ta hiba mi doño di trabou dilanti pasobra el a obliga mi di tuma un cos contra di mi salud. Ata e pruebanan aki ku e ta kontra di mi salú, i mi ta hiba tur esunnan ku a propagandá, a gañá mi via televishon, radio, publisidat, tur kos. Para den bo derecho, pasobra e momento ku nos ta bai hiba e hendenan aki, mi no sa si ta hende, pero mi ta bai hiba nan dilanti, e momento ta yegando. Anto ami sigur ta bai kana dilanti, pasobra ta un abuso lokual a wordo hasi ku hende. Zuiver, zuiver. Nos tin oyente na lia. Oyente bo na lia. Bon tardi Norin. Ta Rudy. E loke kende ke ta papia ta berdad. Tin hopi hende ku a tuma e bakuna ei, despues a keda ku bijwerking di kurpa keda perpelá, yen kos ta keda keda perpelá perpelá na kurpa. P'esei mi bisa. Sí, pero el a bisa un kos, el a bisa un kos hopi importante tambe, el a bisa bo hasié boluntariamente. Sí, mi hasié boluntariamente. No e obligá bo. Pasobra mi tambe, pasobra ki tabata e kos Marvin, pasobra mi mester a bia, anto mi a tum'é. Pero tin hende ku no tum'é, pero ami ku tum'é tin hende, tin e kurpa no a keda perpelá, yen kos ta sali keda Mi ta komprendé, mi ta komprendé, mi ta komprendé. Mi di kurason mi ta komprendé loke bo ta bisa, pero Rudolf no ta bisa un kos hopi importante, no e no obligá bo ta bo, nan a bisa tambe bo por nenga di hasié etcetera. Sí, pero mane mane ami ta meskos ku abo, anto mi ser bia no e tum'é, pasobra si na esei nan pone un obligashon, bo no si bo no por bia si bo tremendo si bo no tum'é. Ok. Miami einan nunka mi no obligá pa hasi esei, un kos ku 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 mane e manera a papia. Nos no sa ta kiko e bijwerking de koi ta. Anto tin hende ku a keda tin hende ku a keda Cuba keda perpelá despues di nan tuma e koi. Ok, bo tin rason. Mi ta bin bek na mi dos panelistanan. Ami a yama mi dokter di kas puntr'é ku mi tum'é. Mi ta di 76 aña di bida, e tempu mi tin 74 of 75. Mi tabata un prediabetico, mi no, mi tin tur mi remedinan ta usa. Mi ta puntr'é, Tum'é si òf nò? E ta bisa mi, e ta konsehá mi, Tum'é. Ora mi a tum'é, e di dos, mi a sinti doló di kabes. E ta bisa mi, Si ta normal ku bo ta sinti doló di kabes, bai ku paracetamol, etsetera. Tur, tur esei a bai, a bai bon. Mi pregunta ta, awor ken mi tin ku pone responsabel? Mi dòkter di kas ku bo a bin puntr'é ku mi tin mas ki tum'é si òf nò? Bo dok, bo, bo pregunta tabata robes ni dokter. Si? Mi tin mag di tum'é? E dòkter tin e posibilidat di bisa bo si òf no. Korekto. Pero si bo a puntr'é, e produkto ei tin siensia su tras? A wòrdu averiguá kuantu daño e por bai hasi den futuro? Anto no ta nan. Òf bisa dòkter, mi tin mi telefòn kinan, mi ta grabando bo, pasobra mi ta bai usa esaki komo prueba. Dus bo mester wak hopi bon kon bo ta changa e Antes nos ta tin kos changa e porko. Mi kere ku nos por usa e atrobe akinan. Kon nos ta changa e porkonan aki? Pasobra ora bo hasi e preguntanan korekto, unu, bo ta bai na reglanan di medisina. Bo no por obligá un hende di hasi algo kontra su boluntat, kontra di su salú. Korekto. Precautionary principle di UNESCO esei ta. Bo mester prueba mi ku lokual bo ta bai hasi ku mi kurpa ta bon pa mi salú. Korekto. Dus bo mester hasi e pregunta, E ta bon pa mi salú? Dòkter mi ta konfia bo ku abo ta bisa mi lokual ta bon pa mi salú. A wòrdu hasi sufisiente investigashon? Anto tambe un kos, promé ku bo hasi mi otro pregunta, otro kos, bo sa e manera mas baho ku nan a hasi, anto nos akinan na e islanan aki den Koninkrijk, Koningrijk, e e e e lokual nan a hasi, Énfasis nan riba rijk bo ke wet. Sí, sí. Ja, mi ke men, awor aki, no, no, mi no ta bai einan ainda, pero mi tin hopi kos di bisa riba esei. Pero lokual nan a hasi ku nos tur, ku e pueblo aki, ta korta nos for di informashonnan internashonal. Oké. Hopi hende Ni of masha tiki hende no sa ki ta pasando den mundu eifonan. No ta no sa i no ta komprendé dikon a set up e kos aki di malesanan. Dikon Mi ta mi ta a bin bin bek ku e serka bo mentira. i mi ta bin bek serka bo nos ta yegando poko poko na final mi ta Sí, bin mi un ta pregunta masha kardinal serka boso dos. Pero nos tin oyente alia. Oyente bo ta alia. E nochi bon tarde ta Giovanni Salva un pregunta no tin mag di biaha si so ami ta e manera ne a bisa cu ta negoshi anto nunde por gana e mier ma tin mag di biaha o si. Ba capta cu ta negoshi. Pra pe principio mi a sa cu ta negoshi. Ok danki pa bo Ma ma tin mag di biaha o si. Mi ta bay yega na un punto cu ta hopi importante. Bo sa ta sinta dilanti un persona cu tin radio programa pero mi ta sindicato. Mi ta sindicalista. Anto sindicalista tin un meta, sali na interes y defensa di tur hende cu ta traha y nan famia. Awor mi pregunta cardinal na e dos, cu tur respet y cu mi ta keda respeta cu nan bosan profesionalismo y mi ke bosan cada un responde of bosan ta scucha otro, dicon e mundo di medicina natural cu tin mas miho conocemento cu mi y cu cualkier otro y cu a mira loke ta pasando aki nunca no a lanta, no ta bisa no a lanta para, a lanta para cu informacion pero a bisa tende mi ta bay cu mi Nochi Willem como test case bay corte pa bringa e koninkrijk ei pa stop di hasi abuso aki. Ta un kos mi ta bent'é den bosan, ya mi a bent'é den bosan kara, pero nos ta ruman ku otro, mi ta imagi, mi ta imagi hasié pa nos tur ta huntu ku otro. E ta parse benta na kara, pero e ta, e, e, e tin un profundidat su tras. Usa mi numa, por ehèmpel, ta bai ku nochi, korte, Pa mustra mundu, den e kaso aki nos Reino di Hulanda, ku loke bo sa hasi den 2019 ta asina robes, dikon no? Falta di union den e grupo di medisina natural? Cada un conteste, mi sa cua cua ta conteste. Ok, mi lo cuminsa. E ta farfelo, Na no? primer lugar. Pero mi bo no rabia cu mi. Mi mi No, tin no, cu no, hacié no. pa e E for pregunta tambe ta bon, e comprende pregunta ta bosan bon. posicion. Um, bo sa, mi ta kere, si mi wak, mi por wak solamente mi situacion mi mes. E ora ku mi a kuminsá yuda hopi hende, mi a kuminsá duna hopi webinar, training i mi a kuminsá skibi hopi kos pa avisá hende over lokual ta pasando i mi a wòrdu, kon bo ta bisa, beboet dor di Geneesmiddelinspectie aki na Hulanda huntu ku un kolega di mi pa mas ku 80.000 euro. Nos mester paga djis pasobra nos tabata trata di purba hende. Basa, ora e kos ei a pasa, esei a pone mi pensa un ratu, pasobra mi ta, mi no ta, mi no ke hunga Don Quixote. Don Quixote ta e gai riba su, kon bisa kon, riba su buriku ta bai bringa ku e gigantenan. Pero dus e e pregunta ta bon y door cu bida sigui y como nos a hopi preocupa cu nos trabao di diariamente, e cos ke tuma masha hopi energia pa cuminsa un caso asina kinan y tambe bo ta bringa un gigante y ami mi mi mes tin hopi duda cu nos por haci un chens pa motibo cu nos tin cu wak tambe e sistema con e ta funciona. Y den mi opinion nos no bo wak ki ta pasando cu e huesnan, e huesnan tambe ta bao di influencia, nan tambe ta kere locual e mediconan a bisa nan, nan tambe ta kere cu si professor X a bisa asina e lo ta asina. Dus bo ta bringa no contra e sistema, bo ta bringa contra un sistema mucho mas grandi cu solamente ban bisa e hendenan cu bo trece dilanti hues. Dus pa ami lo ta un. Pa mi mes tin un algun hende hopi motivá pa bai hasi esaki. Bo no hasi esaki bo so, bo mester un grupo di hende ku ta willing pa invertí tempu, invertí plaka i e kosnan aki no ta un kos ku bo ta haña un, ban bisa un uitspraak mañan. E kos Korekto, por mi ta tuma komprendé, mi ta hopi, komprendé. hopi tempu Pero i mi ta bo bai mester papia pa e willing simbol, pa e bringa simbolismo, te no? fin. Roy, e ta bai pa e mas p'e simbolismo, ku Sigur, mustra ku sigur, tin e pa simbolismo, konosementu. Ami, si nos ami por bai uni, korte, ami no ta den. Mi ta un mucha. Ami ta den. Ba, ba, ba Sigur, komprende sigur. ke mi ta bai p'e simbolismo, Sigur, ku nos, sigur. nos ku ta huntu ku bosnan ta, ta, ta haña sa ku nos médikonan natural ta pará pa nos. Awor I si no ta mi so ta den ku ta bisa mi no tum'é, no tum'é, no tum'é, pero mi, mi, mi di otro Ya, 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 alternativa. ya. Mi ta, mi ta eens ku. Bo Pero mi ta kapta? kere lo ta bon pa no solamente pa nos pa hasié ku un grupo. Korekto. Pa dos grupo. Un grupo di ekspertonan riba tereno natural i un grupo di hende ku ta pruebá ku nan a daño di e vakunonan. E hoy nos ta Korekto. mucho mas fuerte pasobra nos tin social proof. I Korekto, si nos sí, por eens ku bo. prueba esei, nos tin otro kaso ku ora nos dis bai pa simbolismo. Pero sigur sigur tin posibilidat einan. Eens ku bo. Ami. Rudolf, bo ke bisa bo punto riba esaki? Sí, for na kuminsamentu, for na 2020, ora e pantomina aki, pantomina mundial aki a start, nos a uni forsa ku diferente Hendenan den medisina natural, diferente dokternan i diferente spesialista. Pasobra tin diferente tambe akinan, mi no sa den Boneiru, ku no tabata eens lokual tabata pasa. Ami por bisa bo ku akinan den mi ofisina m'a mira spesialista yora. Yora anto bisa mi kiko ta pasando ku nos hendenan. Un ta bisa mi, Rudolf, wak aki kiko e resultado aki nan ta mustra. Ke men nos tabata okupá bezig ku e kos aki fe na kuminsamentu. Nos tabata reuní tur siman riba un sierto dia, sierto ora. Te asta den tempu di lockdown nos tabata reuní. Anto kon ora nan wordo para riba kaya dor di polis, nan ta bisa inmediatamente urgensia, mi mester bai tal i tal klinika pa nos tin kos ta pasando. Anto e no tabata un mentira, tabata bèrdat. Anto ora nan yega akinan nos ta hari e idiotnan ku ta bin ku nan reglanan falsu. Kimen nos tabata, nos tabata uní, sigur sigur. Pero e kos mas fuerte ta ku na momento ku abo komo dòkter sali dilanti, Bo ta pèrdè bo lisensia. Nan ta kit'é fei bo. Asina tantu poder nan a duna nan mes. Awor aki, World Health Organization ta purba di haña e poder ei rònt mundu. Ku ora nan bisa ta lockdown pais tal, tal i tal i tal i tal, nan no por hasi otro ku lockdown e. Ora World Economic Forum, WEF, disidí algu na Davos, Zwitserland, bo no por hasi nada pasobra gobièrnu ta den. Gobièrnu a firma i pa nos tur Hulanda ta aden asina fuerte ku bo no por imaginá bo. Ke men bo ta bai pèrdè tur bo rason pasobra tambe manera Roy a bisa e wesnan tambe ta den. Mi Bo ta mester tin aprecia. suerte pa bo por bringa e kos aki. Mi ke gradisi bosan inmensamente pero tin un mensahe ku bosan a laga atras enton mi ke kompil'é e mensahe ei. En bèrdat bringa kontra e podernan grandi nos ami ku bo individual no por. Na Boneiru mi sa ku tin un grupo ku ta kana tur kaminda rònt hasta ofresé vitamina en bes di tuma e vaksin nan ta pidi nan tuma vitamina nan outoridat ta limitá pero nan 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 amor i nan bon intenshon t'ei. E programa aki tin ku kaba ku un konklushon. Anto e konklushon pa mi lo ta si nos yega, no no publikamente awoki, pero nos por bisa otro si. Si nos ta kla p'e lucha, ban p'e, anto si nos mester pone preshon riba nos gobierno, anto mi papia di Boneiru un rato, so mi por papia pa Kòrsou, mi papia di Boneiru, di Boneiru ku ta parti di Hulanda mas fuerte ku Kòrsou, si nos por pone e preshon nesesario, Ban sinta huntu. Si ta mi ultimo rosea pa scapa mi ruman, o sea, mi ta muri. Bo ta, bo tambe ta muri, Rudolf. Esei nos por evita, cu pandemia of no pandemia, pero nos ta tende cu tin un pandemia na caminda atrobe bao di e mesun circunstancia. A lo menos riba Facebook bo ta tende. Nan ta usa vogelgriep cu nan a pa bay plam'é riba hende. Si nos ta consciente esei, sa cu bosan tin un un uitlaatpijp akinan. No keda sin us'é. No keda sin us'é. Tanten cu mi tin rosea, nos ta us'é. Dificil pa nan para ami, en todo caso. So, si ta na radio, mi ta riba caya. Hopi bon, hopi bon. Mi ta aprecia esei, anto bosan por conta cu mi pa semper. Pasobra mi no ta traha pa niun politico, mi no ta traha pa niun gobierno, mi ta traha pa mi hendenan, mi pashentnan. Anto si mi mester hasi bon, mi ta hasi bon pa mi pashentnan. Nunca lo mi baha cabes anto bisa of gaña nan algo. No, ta trata nan cu amor. Danki Rudolf. Roy, bo ultimo palabra? Sigur sigur. Lokual mi ke bisa tur hende ta no laga e stress di lokual bo ta tende tin efekto riba bo. Lokual ta mas importante, kiko lo bini, lo bini. Pero mas importante ta e pregunta kiko bo ke hasi pa bo salu, kiko bo ke kambia den bo bida. Pasobra bo sa Ku bo ta hasi sierto kos ku no ta bon pa bo. A Ami a stòp ku sierto kos basta tempu kaba, pasobra mi sa ku mi kurpa no por ku e tipo di kosnan long term. Awor ki mi por kome un McDonald's, niun problema, bai Kentucky Fried Pig, niun problema. Pero si nos ke un bon kalidat di bida, si nos ke pa nos sistema inmunitario keda funkshoná den kada krisis, bo tin ku take care di bo mes. Esei. Ta masha masha importante mes. I tambe no critica bo curpa. Bo curpa abo ta un ban bisa un un spirito bo ta un un mas cu bo curpa. Bo no ta bo curpa. Trata bo curpa bon. Ta bo temple. Ta unda bo ta akinan na mundo. I si bo cuminsa haci esey e ora bo ta comprende cu prevencion ta e mihó manera pa bai dilanti i esei mi ta deseá pa tur hende i esei lokual ami ta dediká mi bida na pa duna hende e informashon ku nan por usa pa keda salú i gosa di bida i ta felis. Esei ta mi, ban bisa. Mi rason awor akinan pa biba. Manera Rudolf ta bisa, nos ta bringa pa tur hende. Bo mensahe ta basha loud en clear. E prome responsabel pa su mes ta bo mes. No gobierno. Corecto. Corecto. No gobierno, ni world, ni e e chadoi Bidennan ta bo mes. Corecto. Mi ta aprecia enorme tanto Rudolf de Wit y Roy Martina pa comparti cu nos awe. Mi ta spera cu nan ta keda disponibel. Natural ta tur siman nos mester hacié cu nos por yega bini bek, no solamente riba e problema di pandemia aki, pero loke Roy a caba di bisa awor e laatste ei, con nos por concientisa nos mes pa nos ta responsabel pa nos mes bida, pa nos mes salud. Danki rumannan, mi ta aprecia, forsa pa bosan. Tur cos bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.